kita akan mereview mengenal bagian-bagian kombi. Ini sekarang lagi dibongkar. Mungkin ada perbedaan dalam menyebut nama-nama dari bagian kombi karena beda daerah, beda penamaan. Kita lagi bongkar total nih kombinya untuk servis rutinan. Kita bongkar. Ini ulir tubuh. Untuk gabah ini ulir sampah bagian belakang. Ini ayaan lengkung. Kita melakukan servis perawatan berkala agar tetap awet. Ini adalah kertas. Kita lihat dari ini ayaan. Kita lihat ke belakang, ya ini penampakan. Ini tempat penggebuk atau pressure. Ini penampakan dari belakang. Ini Vivo NDL 85 Turbo Maxi tahun 2019. Oke, kita mengenal beberapa ini yang dimakan. Biasa ini menyebut saringan gabah atau ayaan lengkung. Yang di bagian bawah ini juga namanya juga ayaan. Yang bagian bawah ejek kalau orang menyebutnya, kalau di daerah lain nggak tahu namanya. Kalau ini tracer perontok gabah gebukan cara Jawa nih. Gunanya untuk merontokkan gabah setelah ditarik dari rantai conveyor. Oke, setelah kita pasang, inilah penampakannya gabah. Mungkin ada berisik, ada yang lagi menekan grinder. Oh, kita lihat ini bulanan untuk membagi gabah agar bisa ke belakang. Ini giginya setelah dipasang. Kita akan cobanya, kita putar ya. Inilah ada yang rapat, ada yang bagian yang jalannya lebih senggang. Nah, inilah penampakan setelah kita pasang. Dan inilah animasi cara kerja tracer atau kombi seluruhnya. Ini berputar masuk, ditarik, dirontokkan, diayak. Inilah cara kerjanya. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe agar channel ini lebih berkembang. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.